S.S.I dusangire amajambo dusanga mu cete ca mbere Paulo yandikiye Timoteyo igice ca 6 umurongo wa 6 n'uw'icenda haravuga ngo ariko kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise kuvamwo inyungu nyinshi koko ariko abagomba kuba batunzi bagwa mu nyusha no mu mutego no mu kwifuza kwinshi k'ubupfu gusinzikaza kudobeza abantu mu bibonona bikabarandura. Imbere ya byose mu nkundire mbanze ndabifurize umwaka mwiza mushasha w'2023 uzobabera umwaka wo kurindwa, umwaka w'amagara meza, umwaka wo kugira inkomezi zizobabashisha gukora ibyo umuntu wese ajejwe gukora. Nkundira rero dusangirira ijambo rivuga ngo kuniganira ibyo twemererwa. Umuntu wese mu buzima bwiwe arafise ibyo yemererwa. Umwana mu muryango arafise ibyo yemererwa, umuvyeyi arafise ibyo yemererwa, abakozi bakora ubuzi butandukanye barafise ibyo bemererwa, abakozi b'Imana turafise ibyo twemererwa. Uyu mwaka twinjiyemwo ni umwaka wo kubiniganira. Ushobora kubura urangije umwaka waranyatswe ibyo wari wemerewe. Uyu mwaka twinjiyemwo rero nuwo kubiniganira. Muca mwumva yuko ari ntambara, bisigura ngo Satani aragerageza kugira tunyaga ibyo twemererwa, adukeneshe tubura amahoro kuko twanyazwe ivyari umugabane wacu. Ariko rero uyu mwaka nuko biteramira ukabigwanira. Kandi rero ico nagusaba nk'impanuro uzobiniganire mu kuri. Ariko nagira ndaguhanure ngo ntuzoniganire ibintu utemererwa, kuko utanguye kuniganira ibyo utemererwa namakosa. Burya ivyo twemererwa biratandukanye n'ivyifuzo. Burya ivyifuzo nivyo urondera kongera ku vyo twemererwa, bica ibitudobeza rero mu vyaha vyinshi. Ariko ikindi naco ntoreka kukubwira nuko muri uko kuniganira ivyo wemerewe bisabwa yuko uguma mu nzira y'ukuri. Ubiniganire uri mu bugororotsi, ubiniganire atajwi rikwagiriza ikibi, niho ivyo wemererwa uzobihabwa. Dukomoze ivyo twanyazwe, guma mu nzira y'ukuri, ugume mu nzira y'ubugororotsi, hanyuma uniganire ivyo wemererwa. Imana izogushigikira, ibe mu ruhande rwawe, ivyo wemererwa bibe umugabane wawe. Nuko uyu mwaka uzotubere twese uwo kuniganira ivyo twemererwa, wa mubi ntazotunyage. Yesu abahezagire.